Һаулык мөмкинселектәре сикләнгән балаларның әсәләре өчен шәп матурлык һәм таланттар конкурсы үтте. Был сара 6-нчы тапкыр узгарыла. Атайсал мәдәни үҙәгендә йыраҡ араларҙы яҡынайтып, республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән 6 шәп команда йыйылды. Biz әсәй менән Гүзәлкә фестиваленә килдек. Икебеҙ дуэт Ҡолдәүләттең шиғырын дуэт менән һөйләйбеҙ. Шунан әсәй был конкурста ашыу, һауыт-һаба, ҡул эштәре, биҙәү, йөн менән шөғөрләнә. Йөн менән шул һауыт-һабалар бит инде. Шуларҙы күрһәтәбеҙ. Әсәй ғүмер буйы сәхнәлә эшләгән кеше. Шул сәхнәгә беренсе тапҡыр ғына сыҡмай бит инде. Шуға уйлайым, әсәйҙең насар уйҙары сәхнәлә булмаҫ. Имен аман сәхнәгә сығыш яһап, ҡайтып китербеҙ тип уйлайым. Командалар баш ҡалаға ҡунаҡҡа килеүенән ҡарамаҫтан, күстәнәстәр тотоп килгәндәр. Һәр береһе үҙ районы исеменән сығыш яһаны. Барлык әсәйҙәр ҙә матур һәм талантҡа бай. Еңеүсене билдәләү еңелдән булмаған. Мин Гүзәлкәй конкурсына килдем, әсәйгә ярҙам итешергә. Өйҙән беҙ бәлеш бешереп килдек. Ижади конкурсына килен һөйөү йолаһын күрһәттек. Мин килен булдым. Был конкурстар бик кәрәк, сөнки ғаиләне дуҫлаштыра. Гүзәлкәй конкурсының төп ойоштороусыһы Әсәләр советы рәйесе Ибраһимова Гөлшат Әхәт ҡыҙы. Барыһы ла уға рәхмәттәрен еткерҙе. Ә кемдең әсәһе иң яҡшы булып сыҡҡанын белер өсөн 9 декабрь Башҡортостандың төп телеканалында махсус репортажды ҡарағыҙ. Айгөл Хәйбуллина, Илнур Йомағолов, Тау-Тау хәбәр өсөн.